Nyob zoo, hnub no kuv tuaj nug sab ntseg na, ntseg mas zoo nkauj kawg li, lub ntseg loj kawg li os. Lub pas ntses na, hnub no ces mus ua si saib pas ntses xwb, tuaj mus saib pas ntses, kuj muaj cov ntses daj daj zoo nkauj thiab yam lawv lub hais tias lawv hu zoo nkauj kawg li. Nej txhua leej txhua tus, leej twg xav yuav ntses ces noog kuv tau ne, thiab share tuaj rau kuv ne. Leej twg xav yuav ntses mas yuav ntses mas ua kaim tuaj saib kom zoo nkauj ua si tuaj ne. Ntses mas tus cov loj cov me los twb muaj. Cov ntses no ib co ntses hais tias ntses liab thiab ntses dub los kuj muaj thiab na, ntses dub tiam sis lub pas dej no tsis zoo nkaus ib yam li nws tsis tshua ntshiab ntau, nws tsis tshua pom ntses dub na, pom ntses liab xwb. Ntses liab thiab muaj ntses dawb txaij, cov ntses dawb txaij thiab cov ntses liab no, ntses liab, ntses liab daj, ntses daj kuj muaj thiab. Lawv lub dej kav no ces nws kuj zoo nkauj kawg li. Es hnub no kuv coj nej tuaj saib na, lom zem heev li os. Tej no ces yam li lawv cov hais tias ib yam lawv cob tsib na, lawv cov cob tsib lawm ua li no ces lawv ua yam ua kaim, ua kaim ua kom zoo nkauj zoo nkauj. Ntsib nej li no xwb.